Lalu hubungannya dengan maulid itu apa? Satu sajalah tentang panjang-panjang ting lainkan mulut onangan muludan orang makan pembedaan manakib. Maulid. Banyak yang mengatakan maulid. Maulid itu segate isim zaman, isim makan. Kalau menurut orang yang tidak belajar tasawuf, maulid adalah isim zaman. Artinya adalah memperingati waktu dilahirkan Kangjeng Nabi. Tapi lamun urang diajar tasawuf, maulid adalah isim makan, tempat lahirnya cahaya dan keagungan Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Di manakah tempat itu? Tidak di tempat yang lain, tetapi dari mata yang kau pakai untuk melihat, dari telinga yang kau pakai untuk mendengar, dari hidung yang kau pakai untuk mencium, dari tubuh yang kadang-kadang kau pakai setiap hari, dari rambut yang kau banggakan, dari wajah yang kau perlihatkan. Tidaklah kamu sadar bahwa laulahu lam tukhrajid dunya minal adami wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laulahu lam tukhrajid dunya minal adami ya rabbi bil mustafa maqasidana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidil ummah sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a ahla sunnatihi wa jama'atah min yaumina hadza ila yaumil iqamah, amma ba'd. Qala al-mu'allif rahimahullah, bismillahirrahmanirrahim, nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadhakkura wa tadhkira wa naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifadata wal hadza ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa du'a ilal huda wa dilalata alal khairi ibtigha'a mardatihi wa thawabihi wa qurbi. Urang moal hasil ilmu anginku genep perkara iji kacerdasanana pekunakeun sanyana kudu luhur semangatna sabar jeung apik akhlakna kudu tekun diajarna jeung kudu cukup bekalna. Guru nu bener ahlina waktuna ge kudu lillah. Santri teh calon ulama neruskeun tugas ambia mengpengju maneng guruna aya kasempatanana kudu hasil sadayana. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana wa nafa'ana wa bi'ulumihi ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu
وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين وجميع شيوخنا وشيخ شيوخنا خصوصا سيدي شيخ محيي عبد القادر الجيلاني سيدي شيخ عبد الله مبارك بن محمد سيدي شيخ أحمد صاحب الوفاة تاج العارفين Haji Syatibi Haji Kurtubi Ki Haji Abdullah Hakno Gentur Haji Tu Bagus Bakri Pintu Bagus Seda Sembon Haji Mahmud Haji Al-Salim Haji Mansur Ki Jawa Seki Yusuf Seki Yusuf Semua Jawa Seki Yusuf Haji Bagus Seki Yusuf Khususan ila arti Syekhina Umar bin Haji Muhammad Zainal Abdin Basul Ashab wa jami Syekhina wa Syekhi Syekhina wa jami abaina wa umatina wa jadina wa jadatina wa akhatina wa qalladana indaka bidhahir khair Allahumma aftah lana bifutuhil arifin Allahumma inna nas'aluka ilman nabi'a wa rizqa wasi'a wa shifa min kulli da'i wa saqamin birahmatika ya arhamar rahimin syai'un lillahi lahumul Fatihah. Walauddallin amin sampurasun ayyuhas salik Hadratal mukarramin wal muhtaramin para kiai, para ajengan, asatidz wal ustadzat, muallimin, muallimat Ahibul Bait kersana Kang Haji Imang Markoni mewah keluarga sadaya tim khidmah Iqamah Nusantara Nusamirah hadir dina wengi ieu sahabat-sahabat Iqamah Nusantara DPC Kabupaten Bekasi sahabat-sahabat di LDTKN Kecamatan naon teh Perang Baru sahabat-sahabat di GMPS Ibu Bella sahabat-sahabat di PCNU Nahdlatul Ulama Kabupaten PCNU Kabupaten Bekasi jajaran Syuriah Tanfidiyah Lembaga Sinar Badan Otonom Nusantara hadir ieu oke ikhwan wal akhwat hadirin wal hadirat muslimin muslimat nuku sim kuring ti hormah insyaallah ka Allah dimuliakeun amin ya Allah ya rabbal alamin alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Walau dalam keadaan sangat sulit pada malam ini, akhirnya kami bisa malam hari ini menyempatkan waktu untuk bisa berangkat ke Bekasi ini. Karena pada dasarnya ini sedang hari-hari sulit bagi kami. Karena dari mulai pagi tadi persiapan terus pada zuhur tadi kami mengadakan pembukaan upgrading angkatan ke-116 dari Pondok Pesantren Az-Zainiyah yang dilaksanakan oleh DPP LDTKN. Memang setiap haul kami melaksanakan upgrading dan pas kami selesai pembukaan, pas berangkat ada kabar bahwa ketua Dewan Pembina GMPS bersama Chef Haji Firdaus putra pangersaba yang paling khusus sedang meluncur menuju ke Sukabumi. Mang rek kadinya ye Allahu Akbar Chef amang narek ka Bekasi ujung ka Bekasi mang ke abdi dagoan tong dilatih mang di Bekasi nanya siap Chef siap aing putra guru mah urang masanajan urang teh naon jabatan urang kumaha tapi di payunan guru sada putra guru mah urang teh santri mangga Chef mangga. Terus informasi lagi pas sampai di sini insyaallah Ketua Dewan Pembina LDTKN juga Kang Haji Baban jam 12 meluncur dari Pondok Pesantren Suryalaya menuju ke Sukabumi. Jadi ini para putra dan cucu pangarsa Abah sedang ada di Sukabumi. Ai urangna di dieu aja besok. Kumaha? Oh, ada loba di Sukabumi loba jelema mun da lalakina kur hiji mah. Anger deh, urang eueuh teh kumaha. Tadinya saya di sini agak santai karena besok acara langsung di Balai Kambang Bandung Barat Citata. Terus lanjut ke pemijahan ke pengerjaan dengan Bemen.
Tapi karena beliau-beliau ada di rumah, kami akan langsung kembali setelah ini ke Sukabumi untuk menyambut beliau-beliau, karena satu keberkahan bagi kami. Orang yang selalu menduga-duga bahwa Azainiyah itu di luar Suryalaya, Azainiyah itu, Iqomah itu di luar Suryalaya, Iqomah itu tidak baik dengan Suryalaya. Nah, pertanyaannya sekarang Kang Haji Baban dan keluarga datang ke rumah kamu atau ke Azainiyah, gitu aja. Itu adalah sebuah jawaban. Daripada kita ngejawab pakai dalil, lebih baik pakai bukti, karena dalil masih bisa disanggah, sedangkan bukti kan susah. Baik Bapak Ibu sekalian, ini karena ibu-ibunya di belakang, tapi bukan terbelakang, tapi tetap harus kita sapa, karena tanpa ibu-ibu sepilah dunia. Ini pembahasan kita pada bulan ini, bulan Maulid, ini seharusnya sambil Maulidan. Tapi karena pembahasan kita terpaut ke dalam pembahasan kita Miftahus Sudur, tapi nanti kita coba rangkaikan dengan Maulid versi tasawuf. Belum selesai kita membahas Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, leg ieu Kang, eta teh karek ngabahasna can ngalakukeun perjalanan aja. Makanya saat kita melaksanakan perjalanan jauh, jangan otak kita terkunci pada tujuan, karena sebenarnya tujuan itu adalah titik yang ditentukan dan hanya dilewati saja. Tetapi yang panjang itu adalah perjalanan. Maka yang harus kita nikmati adalah perjalanan, jangan menikmati tujuan. Orang menikah, perjalanan menikahnya panjang. Yang diceritakan panjang kan bukan nikahnya, tapi perjalanan pernikahan yang lika-likunya. Baik hadirin rahimakumullah, kemarin kita bagi Bismillahirrahmanirrahim ini ke dalam 5 kalimat. 1 ba sudah dijelaskan. 2 lafad ismun dari wasmun dan sumuwun sudah juga kita sampaikan. Selanjutnya lafad jalalah juga kita sudah sampaikan. Sekarang masuk dalam 2 sifat yang Allah ambil sengaja dalam pembukaan Al-Quran. Allah mengambil 2 sifat, dan 2 sifatnya ini dari masdar yang sama, yaitu Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Sampai ada yang mengatakan kullu amrin dzibalin la yubtada'u bil basmalah fa huwa aqta aw ajdam aw abtar. Segala sesuatu pekerjaan yang memiliki tujuan yang mulia tetapi tidak diawali dengan bismillah, maka akta, terputus keberkahannya. Au abtar, atau tidak elok dilihatnya. Au ajdam, atau seperti orang berpenyakit jadam, menjijikan. Sedangkan basmalah itu Bismillahirrahmanirrahim. Ada apa dalam Ar-Rahman dan Ar-Rahim? Ar-Rahman, Ar-Rahim diambil dari masdar yang sama, yaitu rahmatan. Rahima yarhamu rahmatan. Rahman wa rahmatan. Apa artinya? Kasih sayang. Ada suka, ada cinta, ada sayang. Tempatnya sama dalam hati, rupanya sama mengasihi, yang berbeda adalah alasan. Menyukai karena alasan, keinginan. Mencintai karena alasan, syahwat. Tetapi kalau menyayangi sudah tanpa alasan. Karena kasih sayang itu tidak memiliki alasan. Makanya jangan pernah bertanya kenapa kamu menyayangi dia. Karena rasa sayang itu Allah yang memberikan. Terdapat perbedaan antara Ar-Rahman dengan Ar-Rahim.
Rahmanun masuk pada wazan fa'lanu. Di sana ada penambahan alif dan nun. Dari rahimah atau rahmatun ditambahi alif dan nun. Ziyadah alif nun. Dalam kaidah bahasa Arab dikatakan li anna ziyadatal bina tadullu ala ziyadatil makna. Ditambahkan bentuknya pasti akan bertambah pada maknanya. Sedangkan rahimun itu hanya dimasukkan pada wazan fa'ilun, penambahnya hanya iya. Berarti mana yang lebih banyak, Rahman atau Rahim tambahannya? Rahman. Di sini ada alif dan nun menunjukkan bahwa siapapun orangnya, apapun latar belakangnya, harus kita kasih. Hadirin rahimakumullah, di sini terdapat penekanan satu memakai alif lam lil ahdi dzihni, menyatakan bahwa alif lam harapan Rahman ini Rahmanul Mahmud, kasih sayang yang kita rasakan, kasih sayang yang kita ketahui bahwa Allah itu menyayangi seluruh makhluknya, muslim, kafir, nu beunghar, nu miskin, anu di kota, anu di lembur, kabeh oge dipikanya aku Allah. Mana kanya Allah Al-Ma'hud eta sugan aku teu ngarasakeun. Panon jeung ningalina jeung ngiceupna irung jeung napasna bibir jeung ngucapna ceuli jeung ngadengena jeung loba kenana mun rek dibaca. Sarua sugan atau sugan dari umat Islam ngicepna 12.000 sapoe, jai kafir mah 7 kali sampai pan teu sarua bae. Sugan atau sugan dari umat Islam mah napasna loba, ja kafir mah samet diberena pan teu sarua bae. Jadi itu jelema kafir mah beunghar atuh gawe da kafir oge teu gawe mah miskin. Atuh mana ayeuna umat Islam bung gawe hayang beunghar atuh lieur. Da kafir oge saruan teu gawe mah miskin ieu. Kasih sayang Allah itu sama. Walaupun dengan adanya alif ulfa, nun now berwarna-warna, semuanya Allah sayangi. Orang yang beribadah kepada Allah, Allah sayangi. Orang yang tidak beribadah kepada Allah juga Allah sayangi. Pada awal setiap kalimat, pada awal setiap ucapan, pada awal setiap pembicaraan, Rasul memerintahkan kita membaca bismillah. Artinya awalilah segala sesuatu dengan kasih sayang. Sampai itu nggak sebiak kalau mau nager sakit ya, asap kuga apa kajian penting ya, itu aing mulut dan dia memang mulut ya, kakare pun penting ya, makai make segede kia, disitu orang itu ya. Hadirin, membahas Bismillahirrahmanirrahim itu 5 wiring 5 kalau kata angkatan laut. 5 wiring 5 itu 5% dari otak kita, 50% dari hati kita. Jadi jangan terlalu pakai logika kalau ngomongin kasih sayang, karena logika kadang-kadang mentok di kasih sayang. Ya budak segitu hawuk, segitu gila, nah goblok dibikanya anak aing, bila aku tuh dibikanya itu kan segitu goreng segitu bapak goblok nah. Makanya jangan pakai logika kalau ngomongin kasih sayang. Di dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ini saya ngambil dari kitab Uskuriyah. Allah wa Rasuluhu alam yakul murad. Kala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Di dalam pembukaan
Hadis yang pertama dalam kitab Usburiyah ini hampir mirip-mirip dengan Durrul Hadis. Sama, yang pertama disampaikan adalah tentang kasih sayang. Bermakna karena kita ini makhluk Allah dan sedang belajar mengenal Allah dan sedang belajar mendekatkan diri kepada Allah, cara apakah yang paling cepat menuju Allah? Dengan kasih sayang. Yang pertama yang harus kita perlihatkan saat kita belajar zikir, belajar thariqah, belajar tasawuf adalah kasih sayang. Sehingga di dalam tanbih disatakan, wasiat Syekh Abdul Qadir dikatakan, saat kau bertemu dengan orang miskin jangan kau awali dengan ilmu, tapi awallah dengan kasih sayang. Tanbih juga mengajarkan tentang bagaimana kasih sayang. Sanajan jeung sejen bangsa sama tunggal turunan tidak ada kasih sayang. Dalam Wangsit Siliwangi, Sri Baduga Prabu Siliwangi juga mengatakan bahwa yang pertama adalah sili asih, kasih sayang. Jadi kasih sayang ini saudara ada dalam setiap millah, ada dalam setiap agama, ada dalam setiap ajaran, ada dalam setiap pemahaman. Karena hakikat manusia yang sebenarnya adalah kasih sayang. Benar tak? Kemarin Ani ketemu janda, Ani langsung timbul rasa sayang, itu rasa cinta namanya. Karena masih ada alasan. Coba jandanya jelek, kagak juga. Cuman karena cakep, bahenol, montok BMW, badak, montok wow, sayang langsung. Kalau jelek, kagak. Maka dari itu hadirin, Rasul mengatakan ar-rahimuna, orang-orang yang menyayangi, orang-orang yang mencintai, yang melakukan segala sesuatu dengan dasar kasih, yarhamuhumur rahman, pasti akan disayangi oleh Allah. Siapapun orangnya. Oh, kita orang miskin, kalau pakai kasih sayang pasti disayangin Allah. Oh, kita ini orang bodoh, maaf Pak, kasih sayang itu nggak ada sekolahnya. Pelajaran hari ini tentang kasih sayang tidak ada. Tidak ada sekolahnya, sekolah khusus kasih sayang tidak ada. Jadi sebodoh-bodoh apapun orang bodoh, asal dia punya hati, pasti dia bisa menyayangi. Maka yarhamuhumur rahman, orang bodoh bisa disayangi oleh Allah. Pertanyaannya adalah, ini yang hadir di sini pengen disayangin apa pengen dibenci oleh Allah? Kalau pengen disayangi maka lakukan segala sesuatu dengan kasih sayang. Irhamu man fil ardh. Rasul mengatakan sayangilah semua orang yang ada di bumi. Ini Ar-Rahman. Segala sesuatu, bukan hanya manusia, semua makhluk Allah kita sayangi. Yarhamukum man fis sama, maka pasti yarhamu itu pasti. Kalau kita mau menyayangi semua makhluk Allah di bumi dengan dasar dari hati dan istiqomah, maka pasti kita akan disayangi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Segala yang di langit itu sayang kepada kita. Terkait dengan hadis tersebut diceritakan tentang Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar itu sahabat yang paling ditakuti. Orang ketemu Sayyidina Umar itu bukan segan, Pak, takut. Sampai terkenal jalan di depan rumah Sayyidina Umar itu paling bersih dan paling bagus jalan. Kenapa? Karena nggak pernah dilewatin orang. Dulu sebelum masuk Islam, lewat mati, nggak nanya mati, nggak setor mati. Hanya orang-orang yang kebetulan saja yang lewat tidak mati. Sehingga itu jalan paling angker adalah jalan melewati rumah Sayyidina Umar. Jangankan orang lain, anak perempuannya sendiri pun sebelum masuk Islam dikubur hidup-hidup.
poroka batur kurang mapan sagalak-galak namaong cara pernah ngegel anak lain dia akan anak kesarangan dia. Oh, saking galak. Tetapi saat cahaya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menembus ke dalam kolbunya, lalu Sayyidina Umar menjadi orang yang paling baik. Makanya kalau ketemu dengan orang yang belum baik, kita doakan mudah-mudahan dia jadi Sayyidina Umar gitu. Iya, jangan putus harapan. Kadung udah begini gila sekalian. Ini kagak jadi Sayyidina Umar ya. Jadi kalau ketemu orang-orang yang belum baik, yang masih mabuk-mabukan di jalan, yang masih tidak baik, yang masih beranda atau nakal, jangan-jangan ini calon Sayyidina Umar. Harus kita sayangin juga. Hadirin rahimakumullah, saya pada suatu hari Sayyidina Umar setelah menjadi Amirul Mukminin bermana setelah wafat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau itu senang berjalan fi sukakil Madinah. Arti sukakil Madinah adalah lorong-lorong atau gang-gang di kota. Beliau senang jalan ke gang. Kalau di Indonesia mungkin disebutnya sepatu biru tidak bisa berbuat apa-apa. Tahu nggak? Nggak ngerti? Sepatu biru bahasa apanya? Bahasa Inggrisnya apa? Blue shoe, tidak bisa berbuat apa-apa, can. Jadi sepatu biru tidak bisa berbuat apa-apa, bahasa Inggrisnya blue shoe can. Jadi kan nggak ketara nyindirnya, tapi gara-gara nggak tahu jadi aja ketara. Jadi beliau itu senang belusukan, tapi nggak bawa kamera loh, nggak bawa kamera, nggak bawa tim, nggak bawa apa-apa, jalan. Pada satu ketika beliau berjumpa dengan anak kecil yang lagi mainin burung pipit. Tahu burung pipit ya? Kecil, menupit, lagi main-main. Sayyidina Umar berdiri. Lalu Sayyidina Umar kasihan melihat burung pipit tersebut, udah hampir mati dimainkan oleh anak ini. Lalu Sayyidina Umar ngomong, "Dek, lepaskanlah burung itu, kasihan. Muncul kurang sunda eta nu ngajawab na manuk-manuk ai. Nu newak ai. Kumaha ai Bang?" Sayyidina Umar hampir naik bintang memperlihatkan bahwa saya Amirul Mukminin. Anak kecil kan gak ngerti Amirul Mukminin. Lepaskeun jang eta karunya. Ai atuh mang pae oge eta manuk ieu. Allah, karunya, ujang karunya. Gay emang arek mah ieu ge kamari menang ala. Lamun ada pabeli we ku amang. Ya budak lemet-lemet geus piduit cenah ieu. Atuh sok sabaraha? 1000 dirham. Allah. 1000 dirham lamun ceuk urang mah 10 juta lah. 1 juta atau 1000 dirham. 1 juta. Mama teuing arek we syukur. Anteu kajeun. Allahu Akbar. Akhirnya Sayyidina Umar mengeluarkan uang 1000 dirham kepada anak tersebut karena kasihan melihat burung pipit ini, karena sayang melihat makhluk Allah ini. Lalu setelah itu Sayyidina Umar beri minum burung tersebut, lalu dilepaskanlah burung tersebut. Berpuluh-puluh tahun dari situ wafatlah Sayyidina Umar. Setelah wafat dan dikuburkan, lalu para sahabat bermimpi berjumpa dengan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Assalamualaikum ya Amirul Mukminin. Waalaikumsalam. Lalu para sahabat bertanya, "Ma fa'alallahu bik?" Apa yang Allah lakukan kepadamu wahai Amirul Mukminin? Lalu Sayyidina Umar mengatakan, "Afani wa tajawaz anni." Allah mengampuni segala dosaku dan meluluskan segala keinginanku. Subhanallah, kata para sahabat. Bi ayyi syai'in? Dengan rupa apa engkau bisa diampuni dan diluluskan segala keinginan? Ambi jodik, ambi adlik. Apakah dengan kebaikanmu? Apakah dengan adilmu?
Oh, ditanya siapa ini? Sayyidina Umar oleh siapa? Oleh para sahabat. Lalu Sayyidina Umar menceritakan, falamma taraktumuni wahidan, setelah kalian meninggalkanku seorang diri, wa taraktumuni turaban, dan menutupku dengan tanah, lalu kalian meninggalkanku sendirian, janil malakani muwakkalani muhayyabani, datanglah kepadaku dua malak yang mewakili Allah yang sangat menakutkan, sekelas Sayyidina Umar tak kurang sia. Eta teh Amirul Mukminin, nu sahabat Rasul, nu caket jeung Rasul, datang bari pikasieun. Tarat akli wartada'at mafasili, akalku hilang saat itu juga, dan seperti sendi-sendiku itu mau copot ku sieun-sieuna. Umar ge sieuneun cetek ku mungkar nakir. Fakadani, lalu mereka berdua menjambak aku, dijawab, didiukeun. Wa ajlasani, geus rek pingsan teh si Umar pasti diukeun. Pas rek ditanya ku malaikat marobuka teh, marobuka naon dibuka? Tumpeng. Naon laukna? Bandeng. Kumaha rasana? Lunglang jadi. Pas rek ditanya, ja'at sautun minal hatim, datanglah suara dari tempat yang tidak diduga. Utruka abdi, wahai malaikatku, tinggalkanlah hambaku yang itu, jangan ditanya apa-apa, karena dia qad rahima usfuran bid dunya, dia pernah menyayangi burung pipit saat di dunia. Fal ana, maka hari ini rahimtuhu, aku menyayangi dia, maka tinggalkanlah. Akhirnya Sayyidina Umar diluluskan dari siksaan bukan karena kehebatannya, tapi karena kasih sayangnya. Maka hadirin, kalau kita ambil kesimpulan, sekelas Sayyidina Umar baik, mulia nate kumikanya atuh urang ayeuna anu can pugu mulia na ieu urang ayu urang pikanya hiji, pikanya indung bapa urang, kulawarga urang, burung patut rupa gelo, eta teh indung bapa urang. Burung patut rupa gelo, eta teh dulur-dulur urang. Kene pi Bang Musin hitung-hitung ingu monyet atuh. Setuju Pak Kiai. Nomor kedua, pikanya pasangan hirup urang, pamajikan urang, anak urang, pikanya urang. Akarak urang, pikanya tatangga urang, baraya urang, lingkungan urang, pikanya moal rugi mikanya dek nu kitu dek nu kieu oge ku dipikanya moal rugi moal insyaallah rahman. Jadi ar-rahman teh tidak belah bambu, satu diinjak satu ditarik. Rahman itu semua disayangi. Tapi itulah yang disebut kasih sayang Allah. Ibarat satu ember air kencing, ki mancel dia ki kabeh di wahangan atau di laut, terus wudu dirinya sahabande coba loba kene cai laut tibatan cai ya jadi loba kene cai laut tibatan cai, itulah rahman. Mentek sahur gua
hampura mun batur salah geramen tahampura mun urang pimitian kabeh teh kukanya akhir rahman. Tetapi jangan hanya rahman, Allah juga mengajarkan ar-rahim. Penambahna dengan Qur'iyah artina iya teh layyinul qalbi leulesna hate bahkan nu pang dipikanya adai di antara nu dua benar jeung salah mana nu dirahim nu bener dua nana nu bener nu salah kurang dipikanya tapi mana nu banget dipikanya nu bener muslim kafir dua nana pikanya mana nu lebih dipikanya muslim itu udah makan karek bisa kita teh nu goreng nu gelis dua nana awewe mana dipika bawa nu gelis karek tika dinya urang mah maka ditutup ku ar-rahim. Naon hartasna ar-rahim? Allah bakal nyalametkeun mah anu muslim hungkul, nu bakal asup ka surga mah anu aya imanan dina qalbuna. Manusia di dunia ini baik yang muslim yang kafir, ibadah atau tidak ibadah, taat atau maksiat ku Allah kabeh oge diberi rizki, kabeh oge dipikanya. Tapi ingat, nu bisa asup ka surga na Allah mah lain ku rahman tapi ku rahim. Maka lakukanlah kehidupan dunia ini dengan rahman, tapi lakukanlah agama kita dengan rahim. Contoh pemajikan nita, pemajikan hayang jatah sare di masjid ngagorowan gimana dipakai kuda rahman pemajikan latur ke masjid rahim ke masjid langsung pemajikan mayakan yang penting isukan maka gerakkan Allah, kuatkan Allah. Karena apa? Di sana nanti yang ada adalah ya arhaman rahman atau rahim rahimina anu bakal disalamatkan mah ku rahimna entah kieu ya arhaman rahman rahim entah tapi ya arhaman rahimin tuh rahim. Jadi rahman kita pakai untuk berhubungan dengan semua makhluk, rahim kita pakai untuk saudara kita. Saya lupa lagi ya kaidah anu dikaluarkeun ku para sahabat tentang Sayyidina Ali. Asyiddaun alal a'idda a'izzatun alal kubara altaful lataifi alal muslimin. Pemikiran bahwa Sayyidina Ali itu asyiddaun alal a'idda, galak kepada musuh, a'izzatun alal kubara, gagah terhadap orang kafir. Tapi beliau altaful lataif alal muslimin, paling baik kepada orang muslim. Contoh, Ali, ya. Saat musuh katakan Ali, ya. Kafir mengatakan Ali, apa? Lalu saat Abdurrahman bin Auf yang pendek badannya, Abdullah bin Mas'ud yang pendek badannya menolak, di kulan. Itu saya Nongkar gagah hati nak kuda. Seri ya mujahid, majulah seluruh mujahid. Ditanya, Ali, ya. Orang kamu dulu, eta belum bin masuk awak nanti tidak hana. Turun, bulan. Sama ika aing banggar ketugalan emang kudu gitu. Kade ya sok dibalik. Ika pamajikan galak, ika batur banggar ayo.
dulur galak ai ka batur bager. Ai ka kolot galak ai ka batur bager, teu balik kata si mana. Nah, maka dulurna urang ka dulur leuwih nya. Ka pamajikan leuwih nya. Randa mah batur teu kudu teu nyaho ieu, galakan bae. Naon sagade? Cek pamajikan kulan. Sieun ku pamajikan lain nyaah. Bari sieun. Sehingga ada pertanyaan saya kepada Buya Ar-Razi. Ya, jangan seharum kalau nggak salah waktu itu menyimak. Yang ingin saya tanyakan kepada Buya, berapa kali orang satu hari satu malam membaca Bismillah? Berapa kali Buya sehari semalam membaca Bismillah? Banyak kali. Terus kenapa kan? Sudah sifat Rahman dan Rahim mana yang sudah Buya praktekkan dalam kehidupan sehari-hari setelah baca Bismillah? Itu ngomong kalah curi? Iya kan? Maaf kan? Saya belum bisa begitu kan? Kunaon dahar maca Bismillah, ngarah dahar make kanyaan. Kunaon salat make Bismillah, ngarah salat make kanyaan. Jadi kenapa setiap perlakuan pekerjaan kita harus pakai Bismillah? Ngarah kurang teh ngamimitian nanti ku kanyaan, ku kadeudeuk. Lain Bismillah tibang Bismillah ari kanyaan heueuh da jero hate. Begitu ngaranna lain di bibir lain di ayo urang mimitian yuk. Sabada urang ayeuna diajar Bismillahirrahmanirrahim, urang mimitian yuk ka pamajikan ayeuna mah najan geuleuh najan keuheuh mun rek amek asup bae kana ember goblok. Naik kalur mah gitu. Naon sia cek pamajikan teh paling tidak pamajikan teh ngilu ngaji pan ka dieu. Goblok kieu ya aing hiji sabelah teh aing kudu bager jeung pamajikan aing teh nyaho bager. Eta 2000 we bapak-bapak yang ngilu ngaji tasawuf pan pamajikan henteu. Itu juga jelema di kandang eta, di kandang nanti taman safari gini kan. Ayo urang geus teu jadi jelema pan nu digigireun monyet keneh bae. Dan banyak lagi kisah-kisah yang lain tentang kasih sayang. Kalau kita lihat dalam kitab Jami'u Karamatil Aulia, ada ribuan para aulia yang memang sampai pada titik kewaliannya dengan kasih sayang. Bahkan dalam kisah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani saja, karena beliau menyayangi ibunya sehingga memperlihatkan kasih sayang ibu kepada orang lain dengan kejujuran, sampai 70 orang 60 orang perampok saja bisa tobat. Kunaon ai urang ayeuna ngomongan ka pamajikan mintul bae meureun nya ana can nepi masih keneh we aya unek-unek samet di jero hate. Sehingga dikatakan Rahman dan Rahim, lepaslah kita dalam mencintai Allah. Ingali sakabe perkara dulu, bahwa seluruh perkara ini adalah makhluk. Siapa yang menciptakannya? Maka tidak akan ada segala sesuatu kalau tidak diciptakan oleh Allah. Maka pandanglah seluruhnya dengan kasih sayang kita kepada Allah. Contoh, ini contohnya adalah kertas tisu. Ya, saya ketemu tisu. Tapi tisu ini dilipat dan diberikan oleh kekasih kita. Dan dikecup ya. Nih. Kira-kira eta tisu dipakai ngorong mah. Kunaon? Geus dicium ku kabogoh. Namun urang ayeuna bisa nembus pandangkeun tina tisu ieu ka Gusti Allah, nah aya tisu nu hina. Jadi saat kolbu kita tidak bisa menyayangi, sebenarnya sedang tertutup penglihatan batin kita kepada Allah. Hadirin.
Lalu hubungannya dengan maulid itu apa? Satu sajalah, tentang panjang-panjang tinggal dengan mulut onangan muludan orang makan pembinaan manakib. Maulid, banyak yang mengatakan maulid. Maulid itu segate isim zaman, isim makan. Kalau menurut orang yang tidak belajar tasawuf, maulid adalah isim zaman. Artinya adalah memperingati waktu dilahirkan Kangjeng Nabi. Tapi lamun orang diajar tasawuf, maulid adalah isim makan, tempat lahirnya cahaya dan keagungan Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Di manakah tempat itu? Tidak di tempat yang lain, tetapi dari mata yang kau pakai untuk melihat, dari telinga yang kau pakai untuk mendengar, dari hidung yang kau pakai untuk mencium, dari tubuh yang kadang-kadang kau pakai setiap hari, dari rambut yang kau banggakan, dari wajah yang kau perlihatkan. Tidaklah kamu sadar bahwa laulahu lam tukhrajid dunya minal adami wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laulahu lam tukhrajid dunya minal adami ya rabbi bil mustafa Reku maha butuna junjunan karena dunia, lamun ta aya anjeuna ieu dunia moal aya ya rabbi bil mustafa wa bil lana ma madaya wasi'a. Coba bait terakhirnya, lamun teu aya anjeuna ieu dunia, lamun teu aya anjeuna itu langit, lamun teu aya anjeuna ieu awak, aya soca moal aya, bibir moal aya. Maka jadikan sakabe awak orang sebagai maulidun Nabi, tempat bijilna cahaya Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kumaha carana? Buka tingkapnya, buka penutupnya, buka hijabnya. Kotoran nu aya dirina buka, kokotor nu aya dirina dibuka, maka akan terpancarlah cahaya Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Wulidal huda fal kainatu dia. Bagi sebagian orang mengatakan wulidal huda, dilahirkanlah Rasulullah ke alam dunia. Fal kainatu dia, maka dunia ini menjadi terang benderang. Oke, itu untuk orang syariah. Tapi untuk orang-orang yang belajar tarikat dan hakikat, wulidal huda, mari kita lahirkan cahaya Kangjeng Nabi fal kainatu dia, maka dunia ini akan terasa terang. Coba rek nanya, aya ieu nu hadir di dia nu memang asli urang dia aya teh? Asli orang Bekasi belah dia aya asli orang dia nu memang ti borojol di dia gitu aya. Aya ti baheula keur borojol langitna ieu keneh teh. Ieu bumina ieu keneh teh. Oh, ngaranna eta keneh. Oh, kitu. Rek nanya, ayeuna langitna ieu keneh. Bumina ieu keneh. Kunaon urang baheula keur leutik cicing di dieu teh menimbung aya-ayeuna loba masalah. Panapsu, Kiai. Jadi nu jadi masalah teh langitna, bumina atawa urangna. Kunaon atuh imah bae nu digedean, mobil bae nu dihalusan, duit bae nu dilobaan, ai urang teh diomean. Waduh, jero. Ayo we imah-imah dihalusan, dalain ku eta cangna dunia. Bijilkeun cahaya Kangjeng Rasul dina diri,
falka inatu dia, maka dunia teh asa cararaha, asa genaheun. Jadi kunaon ieu hirup jadi susah bae, lain hirup da tiba lagi nyatu tadi gayem kana oge. Kok kenjona dicokot, didaharkeun leutik kitu jeung geus aki-aki kitu sarua. Langit teh ieu caina kitu, nu beda ieu di dieuna. Kolbuna nya. Yuk bersihan kolbuna. Jadi makna maulid keur urang sadayana, bagaimana kita membersihkan kolbu kita dan memperlihatkan hakikatul insaniyah, hakikat manusia. Apa hakikatnya? Hakikatul Muhammadiyah, hakikat kemuhammadan. Sehingga orang yang kotor seperti kita, ngakuilah kotor karena dibersihan. Wih, ngaku kotor. Orang yang kotor seperti kita, kalau mau berzikir itu pertama kita minta izin dulu kepada yang punya cahaya. Kasaha. Nabi Muhammad. Kakang jeung Nabi kumaha? Ila hadratin Nabi. Teh izin kakang jeung Rasul. Da urang mah kotor. Atuh geus kitu ngarah akur maca istighfar heula sabaraha kali. 3 kali. Geus pas istighfar naon deui? Sholawat sabaraha kali. Nyinta izin deui kakang jeung Nabi. Kakarak diomongkeun tujuanna dek naon siapa make ngaran aing? Ilahi anta maksud. Tika beresna tuluy ngalaksanakeun zikir. Diizinan ku Kangjeng Nabi. Make raksukan kamuliaan Kangjeng Nabi. Kakarak bisa ngiru jeung cahaya Kangjeng Nabi dina dikir. Maka dengan dikir urang geus naon. Hayang balik deui eureuna maca naon cenah? Sayyiduna. Lamun can sadar kene buru-buru. Sayyiduna terus can sadar. Sawa aya jelema nu lieur geus dikir teh lieur teh teh can balik deui kana ka manusiaan. Teu kurang mah GPRS na ngaco eta. Ini dia turun belah ditu gitu. Balik deui sayyiduna, maka dengan membaca sholawat memanusiakan manusia. Dengan membaca sholawat mengagungkan manusia. Rasul teh nyaaheun ka maneh teh kabeh nyaaheun. Duh Gusti, ya umat kaula mah ieu bakal leuwih butut ieu tibatan sahabat kaula ieu. Ceuk Allah kitu, ceuk Kangjeng Rasul. Sehingga para sahabat itu, seandainya para sahabat itu 10% saja, sabar persen? 10% teu akur jeung Kangjeng Nabi, neraka hukum. Tapi ari umat akhir zaman teh ieu nu aya di Serang Baru ieu, ieu nu hadir di dieu, 10% menuturkeun Kangjeng Nabi dijamin asup ka surga. Teu geuna kumaha urang kumahanya ieu jelema kepan ieu teh ibadahna butut, hirupna teu ceureuh, pika sabeuleun Allah Kangjeng Rasul teh mikir teh. Ngare ieu ibadahna bisa ditarima kabeh kumaha ieu. Sabab waduh ningali buktina mah Gusti ibadah lulucon, ari mentanyan, ari gawe lulucon. Datang ka kebon colak-colek ai gaji hayang sarua. Pandir bener cek malaikat itu kumaha. Maka Rasul sisipkan sholawat dalam setiap ibadah kita. Sok dina sholat. Ayo sholawatan ya. Sholat maghrib sabaraha kali maca sholawat? 2 tahiyat kahiji jeung tahiyat akhir. Sholat isya 2. Sholat subuh oh Habib berarti nya. Dua aja kunut. Banyak orang tak kunut ya. Oh, dulu pas kurang kayak aduh. Esok kunut esok. Baca sholawat teh kunut masih. Ngarah naon? Ngarah ditarima. Caritana di Bandung teh aya ketua DPC Iqomah Bandung namina Mang Doni. Pada melana teh ngadamel senal di Cibaduyut.
Eta modalnya sendal nate 150.000 make karet tupang alusna, kulit tupang alusna, benangna make benang gujer, lem make lem Korea. 150.000 modal sendal. Hayang dijual 250.000 karena ditawar 100.000. Ibu, akhirnya rugi deh usaha. Borowana ku simkuring, mangga di mah. Boga babaturan. Aya Ikom DPC Tangerang. Ade mana? Pan mana teh gawe di mana? Di Buceri, Kang. Oh. Tinggal di Sidoni. Sabaraha ieu Kang Haji bere ngajual. Abdi modalna 150, benang-benang 50, ulah. 350.000 nya kau dibeli. Iya mah halus ditawar. Nawarkeun 2,5 atuh ditambahan 100. Dikumaha ku si Amang eta. Nah dibuka deui teu. Teu pira. Ces dicap merek Buceri. Asukeun kana kantong nu alus, bawa ka toko Buceri 1 juta tuh bisa ditawar. Gara-gara naon eta? Capungkul. Ayeuna ibadah urang. Tampelan ku sholawat. Atuh pan aya kartu sakti. Ningang salat moal ditarima teh ih eta nungtungkeun aya maca sholawat goblok jeung malaikat. Daripada ditalapung bae. Pan sholawat tinggi mimiti lain. Allahu Akbar, Allahumma shalli. Mimitina manteng eta mas. Assalamualaikum ayuhan nabi. Disingsieunan malaikat eta. Assalamualaikum aika teh arep-arep. Cuk malaikat belas ya. Kangjeng Nabi lagi di dinya. Aduh, dibacakeun sholawat ngagibring malaikat sieun. Terus langsung ka ditu langsung digajakeun ka ditu. Entong perlu dicek ti ku urang eta mah bogaan. Maka lamun ngadua oge kudu dimimitian kalawan sholawat, ditungtungan kalawan karena diterima. Bahkan basakeun simkuring boga hayang meuli mobil. Eta kupun bapak dibere wirid. Istighfarna teh 1.000, sholawatna 4.444, aya rozakna kur 7. Ieu kumahanya aing asa timplang jeung pan kuduna mun dia rozakna 7.000, sholawatna 3, istighfar 3 tah eta. Ieu mah kana tibalik. Lamun maning geus asup ka istana mah teu kudu menta ge kabeh dararatan. Masalahnya siapa di luar istana bari barang penta untung teh di baledog oke. Asupeulah ka jelema kumaos shalawat salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi Allahumma bikra wa bitari wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala nabiyyil hasibi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala nabiyyil hasibi Muhammadin
على الذي الحاسبين وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه